Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa nabiyyina maulana Muhammadin al-amin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Al-azizil alim. Adada kulli harfin kutiba wa yuktabu wa badala abidin wa dahra dahirin. Qala radiyallahu anni wa ankum wa an jami'il mu'minin. Wa qala radiyallahu anhu. Bismillahirrahmanirrahim. Adapun kanak-kanak lah. Adapun kanak-kanak yang junub, maka yaitu harus baginya, artinya boleh baginya berhenti di dalam masjid. Kakanakan yang junub, kakanakan junub nih, nah, boleh lawan inya bagana dalam masjid, tiada membaca Quran, kada boleh membaca Quran. Jadi kalau masalah bagana inya dalam masjid boleh, tapi kalau inya membaca Quran, nah, tetap kada boleh. Tetap kada boleh. Semalam tentang, ya, yang diharamkan lawan orang-orang junub semalam lah. Bermula tempat haram berhenti dan berulang-ulang di dalam masjid itu jika tiada baginya uzur. Nah, semalam yang haram itu bagana dan mondar-mandir di dalam masjid itu nang haram itu bila kadada uzur. Bila kadada uzur. Ya kah? Bila ada uzur berarti kada apa-apa lah. Uzur kada apa-apa. Dan lagi lain daripada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan lain Rasulullah. Nah, kalau ada, apabila Rasulullah kada apa-apa, karena sidin, nah, khusus lawan Nabi ya kah? Kada apa-apa. Adapun jika ada baginya uzur seperti ihtilam. Adapun jika ada baginya uzur, tapi bila uzur pang, uzur nih, ya junub tapi uzur bolehlah di dalam masjid. Seperti ihtilam dia di dalam masjid, tamimpi, mimpi junub tapi dalam masjid. Ini ya. Mulai malam kada dibari ini, tabawa-bawa, paginya bagawi. Pas di masjid, tahayal arau keluar dalam masjid, nah tu bujur. Dan sukar atasnya keluar daripadanya. Ngalih keluar. Orang sudah sembahyangan kan bisa. Atau sebab terkunci pintu masjid. Nah, teguring dalam masjid, junub, bah bangun, masjid bekunci sudah. Nah, kaya ini nih dalam masjid, nah kada apa-apa ai. Atau tegah ia daripada, atau tegah, atau tertegah ia, atau takut deh, atau takut ia daripada keluar, takutan keluar masjid atas talap hartanya, hartanya talap itu hilang, binasa, talap apa? Tadi payat talap, talap itu hilang, binasa hartanya, hartanya handak ditinggalakannya, artinya nih apa? Mandi keluar masjid nih, harta banyak. Apa? Nah, boleh aja inya bagana, ya kah? Takutan kalau pina hartanya diambil orang atau barang sebagainya atau yang lain-lainnya, maka haruslah baginya berhenti, boleh baginya bagana dalam masjid. Kenapa? Karena darurat, kada tinggal turunnya. Karena darurat, karena darurat. Karena ad-daruratu tubihul mahzurat. Ad-daruratu tubihul mahzurat. Karena alasannya ya kan darurat membolehkan sesuatu nang ditegah. Dan wajib atasnya, nah, namun wajib lawan inya tayamum, wajib lawan inya tayamum, tetapi haram tayamum dengan tanah masjid. Namun kada boleh inya batayamum lawan tanah masjid tadi, kada boleh, yaitu yang masuk ia di dalam yang diwakafkan. Nah, kada boleh inya batayamum lawan tanah, tanah masjid kada boleh lah. Adapun Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka tiada haram atasnya berhenti di dalam masjid padahal ia junub, maka ia setengah daripada khasais baginya, itu kekhususan lawan Rasulullah. Mas'alatun, jikalau tiada memperoleh orang yang junub itu akan air, misal orang nang junub ini kadada lalu terdapat banyu melainkan di dalam masjid ada ai, tapi dalam masjid andakan banyunya. Nah, dan ada sertanya bejana, namun inya bisi wadah, ember bisi di rumah, akan tempat air bisi wadah tempat banyu, hendaklah ia tayamum, kemudian maka masuk ia ke dalam masjid. Nah, maka caranya kaya apa? Batayamum dulu di luar, hanyar masuk ke masjid, dengan catatan kada boleh batayamum pakai tanah masjid tadi, kada boleh. Batayamum dulu hanyar masuk. Karena mengambil air dengan bejana itu, kemudian maka mandi ia di luar masjid, hanyar mandi di luar masjid. Apa? Kaya apa hayalannya tuh guru, ya rasa kada mungkin ini masjid. Oh, ini yang namanya masjid itu kan tanah yang diwakafakan gasan masjid lah, ya kan? Batas sucinya itu kan termasuk tuh. Nah, di situ misalkan ada sumur situ, ya kan? Batas sucinya itu ada termasuk sumur. Nah, itu tuh caranya. Dan jika tiada ada baginya bejana, bila inya kada bisi wadah, haruslah baginya mandi di dalam masjid. Boleh lawan inya mandi di dalam masjid, ya kan? Dan dimaafkan baginya berhenti pada masa mandinya. Nah, kada papa ai lawan inya bagana waktu inya mandi nitu dulu. Kanapa? Karena darurat, darurat ya kan namanya. Kada mungkin lah leh. Apa? Al-masyaqqatu tajlibut taisir. Karena kada kawa dipisah antara mandi lawan bagananya kaya apa. Tetapi jika ada di dalam masjid itu air di dalam kolam, haruslah bagi yang junub itu masuk ke dalamnya supaya mandi ia di dalam kolam itu, padahal lalu ia dengan tiada berhenti. Nah, boleh jua. Jarang jua pang terjadi, bisa kada terjadi jua dah kita telah. Mas'alatun, jikalau lalu seseorang laki-laki dengan istrinya di dalam masjid. Nah, ini pulang dua laki bini lalu di masjid. Padahal jima ia dengan dia. Sambil lalu nih, sambil jima. Mau kiap ini nih taswirnya. Sambil lalu nih, sambil jima. Nah, sambil berjalan, kawa pang lihat sambil berjalan modelnya tuh. Nah, ya kan. Nah, kaya apa? Haramlah atasnya pada, haramlah atasnya yang demikian. Nah, haram hukumnya. Jadi, nang kita tes lah, jima dalam masjid hukumnya kada boleh. Kada boleh. Jima dalam masjid kada boleh. Kada boleh. Dan jikalau diharuskan, rumah kaum tuh kada termasuk masjid nah. Inya rumah kaum kan kada beneran tuh. Kada termasuk masjid tuh. Rumah kaum kada termasuk masjid. Napa lagi tuh, anu, ruang-ruang apa nang kaya nang masjid kota-kota tuh ada apa namanya? Nang ruang-ruang apa nang tempat nang bubuhan apa pengurus-pengurus masjid nih. Sekretariat. Ya, sekretariatnya tuh kada termasuk masjid. Itu kada apa-apa sih itu ya kan? Kalau Tempat barang. Kada apa-apa. Gudangnya kada termasuk, ya kan? Kada termasuk, itu kada termasuk. Aman, aman aja kau. Aman, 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 kada apa-apa, aman ya kan? Ya, yang nama masjid itu kan tanah yang diwakafakan untuk masjid, itu namanya masjid namanya. Dan jikalau diharuskan bagi yang junub itu lalu di dalam masjid, meskipun maka boleh aja jar junub lalu di dalam masjid. Masalah junub lalu tuh kada apa-apa, jimanya ini nang bermasalah. Itu tuh. Dan jikalau berhenti laki-laki yang junub ia dan istrinya di dalam masjid karena uzur, haramlah atasnya jima dengan dia. Dan jika diharuskan bagi yang junub itu berhenti dalam masjid karena uzur sekalipun, dan keluar dengan kata-kata masjid itu madrasah, nah kada termasuk masjid, madrasah kada termasuk. Ya kah? Rubat lah, guru. Rubat lah. Rubat pesantren guru lah, nah kada termasuk. Rubat itu kaya pesantren atau panti-panti, itu kada termasuk kalau masjid. Musallal Aid, musalla yang disiapakan untuk sembahyang hari raya kada termasuk masjid. Nya kaya ini leh, guru lah. Apa gerang jar perbedaan antara masjid lawan musalla? Nah, ini. Apabila masjid, masjid itu adalah tanah yang diwakafkan urang gasan masjid, itu jadi masjid. Masjid namanya itu. Nah, tanah yang wakafnya itu untuk masjid, itu namanya masjid. Maka i'tikaf di situ sah, tahiyatul masjid di situ sah. Bila tanah tuh diwakafakan gasan masjid, itu jadi namanya masjid. Namanya masjid. Meskipun kada disembahyangi Jumat. Jadi jangan beranggapan kita yang namanya masjid itu harus sembahyang Jumat di situ. Kada. Kada. Paham itulah? Jadi yang namanya masjid itu adalah tanah yang diwakafakan gasan masjid. Nah, itu namanya masjid. Maka bila tanah tuh diwakafakan gasan masjid, itu jadi masjid. Urang junub kada boleh lewat di situ. Ya kah? Bagana di situ kada boleh. Itunya kada boleh lagi dijual, kada boleh. Jadi wakaf gasan masjid pang situ. Ya kah? Anu, urang haid kada boleh masuk. Beiktikaf sah. Apalagi kita anu bila masuk tahiyatul masjid sah, itu namanya masjid. Nah, masjid namanya itu. Masjid namanya. Tapi pulang, apabila anu tanah itu diwakafakan guru ai, tapi bukan untuk masjid, apa? Bukan untuk masjid. Anggap kaya musala, ya kah? Kalau di kita ini kan musala, langgar, ya kah? Hanya kaya ini yang nyatakanlah kalau masalah musala, langgar, masjid, berataan itu adalah namanya tempat sumbahyang, sama aja berataan. Sama aja berataan. Masjid kah, musala kah, langgar kah, dua-duanya tuh sama-sama tempat sumbahyang, sama-sama. Tapi kalau masjid ini hanyar kawa jadi masjid bila tanah wakaf jadi masjid. Apabila kada tanah wakaf, kada tanah wakaf, kada tanah wakaf, nah, ini hukumnya kada kawa disambat masjid. Ya kah? Bila tanah wakaf, bila tanah tuh kada wakaf, kada kawa jadi masjid. Ya kah? Kada kawa jadi masjid. Ini nama musala aja namanya. Tapi pang misalkan guru jar, urang bewakaf tanah gasan musala guru, gasan musala, gasan musala, itu namanya musala aja guru ai. Karena tempat itu hanya disambat jadi masjid bila lapas akad sigatnya itu memadahkan itu gasan masjid. Contoh, contoh, contoh nih, langgar ampun kita nih, langgar ampun kita. Ini dari si pewakaf itu niatnya untuk masjid. Masalah disumbayangi Jumat dan kada, kada jadi masalah. Tapi bila wakafnya gasan masjid, maka itu disambat masjid. Oh, kan, jadi kena pian jangan takajut kena. Oh, kenapa jar? Maka masjid jar. Kenapa jadi kada disumbayangi Jumat? Oh, inya kada berataan masjid disumbayangi Jumat. Ya kan? Statusnya guru antara masjid dan musala itu sama, tapi bedanya kalau musala, kalau musala ini bisa dari wakaf, bisa jua kada. Ulun pribadi misal beulah di sini nah, tempat sumbahyang, tempat sumbahyang nih. Nah, maka ini namanya musala bisa, atau urang bawakaf gasan niatnya musala guru, itu jadi musala. Bila lapasnya musala lah, bisa jadi musala aja. Tapi kalau lapasnya bawakafnya itu gasan masjid, nah maka jadi masjid itu. Jadi masjid namanya. Bapak guru jar, wajib lah disumbahyang Jumat? Kok kada mesti disumbayangi Jumat. Ya kan? Bila disumbayangi Jumat, namanya kena masjidnya masjid jami. Masjid jami namanya. Kaya itu tuh. Jadi kada jadi masalah, kada jadi masalah. Tapi bila musala, mengatakan musala itu anu kada sah iktikaf di musala, kada sah. Makanya ingat guru, anu guru, bahari arwah guru, arwah guru nih. Kan raudhah tuh ganal nih, ya lah. Nah, ganal lah. Jadi jakanya pang jar diulah masjid saja. Musala kan ganal banar tuh. Nah, jadi arwah guru bahari, anu, ujar arwah guru Seman, jadi ulah musala aja, jangan diulah masjid. Kenapa? Nyaman kena urang belajaran, bebinian nang haid-haid itu inya kawa masuk. Apabila jadi masjid, kada boleh bebinian haid masuk. Ini ampun kita nih. Karena wakaf nang berniat tanahnya itu adalah untuk masjid, Nah, ini bebinian haid, biar kada disembahyangi Jumat, tetap binian haid kada boleh kena masuk. Kada boleh masuk, kena binian kada boleh masuk. Iktikaf sah di situ. Tahiyatul masjid sah di situ. Ya kah? Sembahyang Jumat pang guru ja wajib kada sembahyang Jumat? Kada wajib. Ya kah? Kada wajib. Tapi masjid lah, tetap ya masjid. Ya kah? Anu, apa nih? Gunung Mas, itu tetap masjid itu. Ya kah? Sembahyang Jumat ini, sembahyang lah. Gunung Ulin. Gunung Ulin. Nah, jangan dirubah karena diganti juga guru aja namanya jar, ambil jadi masjid ya. Masjid apa namanya? Komar kah? Muhajirin, Al Muhajirin. Ganti aja lah guru jar Musala Al Muhajirin, jangan, tetap aja masjid. Iktikaf di situ sah. Tahiyatul masjid di situ sah. Kada apa-apa. Kada apa-apa. Kada apa-apa. Kada apa-apa. Nah, itu lah perbedaannya tuh. Perbedaan antara musala lawan masjid. Anu, ya tapi ada jua pang lah, ada jua pang yang namanya fikih ini wajar lah kita beda pendapat biasanya guru ai. Ada jua pang nang mamadahakan kaya ini guru ai. Anu jar, anu bila di situ disembahyangi kelima waktunya, itu namanya hukum masjid jar. Tapi namanya masjid ghairu jami jar. Ada ulun guru kada umpat ngitu. Kenapa? Karena yang namanya masjid itu ma wuqifa li masjidin. Itu yang namanya masjid. Tanah yang diwakafakan untuk masjid itu jadi masjid. Ya lah. Jadi masjid. Kayak itu tuh. Lapasnya kan masjid. Bila lapasnya untuk musala, ya musala aja. Ya kan derajatnya di bawah pada masjid. Kayak itu. Beda lah, beda. Kalau pokoknya bila masjid itu harus wakaf, kada boleh kada wakaf. Kalau musala, musala itu bisa wakaf, bisa jua kada. Bisa jua kada. Nah, sudah. Jadi kada termasuk masjid, madrasah kada termasuk. Ya kan? Pesantren-pesantren kada masuk, musala Aid kada termasuk. Atau di sekolahan bisi musala itu kan namanya kada masjid kira. Di sekolahan ya lah, ada bisi kena musala, ya kan? Itu kada disambat masjid namanya, kada disambat masjid karena anu kada diwakafakan. Ini bila diwakafakan untuk masjid jadi masjid kan, maka kada boleh lagi dijual. Kada boleh lagi dijual. Masalah fungsinya pang guru ya bolehlah difungsiakan gasan sekolahan kada gasan sembahyang Jumat ya kada apa-apa. Masalah alih fungsi kada apa-apa. Tapi kalau dijual kada boleh. Tapi tetap orang haid kada boleh masuk. Tetap. Ya. Jadi anu, jadi kita masyarakat nih jangan sampai kita beranggapan yang namanya masjid itu harus disembahyangi Jumat, kada. Kada pasti, kada pasti yang namanya masjid itu harus disembahyangi Jumat, kada pasti. Yang pasti itu yang namanya masjid urang junub kada boleh masuk. Tahiyatul masjid boleh, iktikaf sah. Itu dia tuh. Maka sebenarnya kayak ini guru ai. Berbilang masjid jar di satu kampung boleh lah. Kada apa-apa. Nang kada boleh itu berbilang Jumat nang kada boleh. Kalau berbilang masjidnya kada apa-apa. Nang berbilang Jumatnya nang kada boleh. Kita urang kampung banar aja menganggap bila masjid pasti Jumatan situ. Ada. Ada tuh di Tambak Hanyar tuh, ada di Tambak Hanyar Ilir tuh ya kan. Itu ada masjid tapi masjid ghairu jami namanya. Ya kan? Boleh iktikaf di situ. Cuma Jumatan situ Jumatan aja. Kada Jumatan. Kada Jumatan. Kada Jumatan. Jadi panitia lah, panitia misalkan handak menulis langsung Masjid Islahul Ummah, nah, sudah tahu nih barataan jangan jauh ngopo ya masjid Jumatan kada. Nah, seorang nang kada hadir, ya kan? Itu. Kada apa-apa, kada apa-apa. Maka tiadalah haram atas yang junub berhenti dan berulang-ulang dalamnya. Nah, kada apa-apa. Bila dalam madrasah, kada apa-apa. Ya kan, pesantren aja kada. Ini masalah kada apa-apa, kada apa-apa lah. Kada apa-apa, kada apa-apa. Tapi kalau masalah adab, guru, masalah adab, terkadang orang-orang soleh itu tempat ibadahnya, tempat khalwatnya orang-orang soleh itu terkadang orang ditangati orang haid masuk. Jadi makanya pernah nang anu ke Basirih nih, haul Basirih, anu ke Kumbah Basirih di higa tu kan rumah sidin lah, kan ada kamar khalwat sidin lah. Nah itu bertulisannya kan urang haid dilarang masuk. Kalau bicara boleh, boleh, bicara boleh kada apa-apa. Tapi kalau bicara adab terkadang orang menghargai dan menghormati. Hormati sama nang semalam, bakantut itu di dalam masjid itu kada apa-apa. Tapi orang nang beadab itu anu terkadang inya keluar. Kenapa? Anu kada beadab. Bakantut di atas sajadah tu kada apa-apa. Tapi terkadang orang bejauh bakantut. Kenapa? Karena ini tempat kita menyembah lawan Tuhan. Ini kadanya tuntung salam baangkat burit sebelah ya kan. Sudah. Makanya kada tahu-tahu ya muhanya kan. Masalah kada apa-apa tu kada apa-apa. Masalah adab beda. Maka nang maulah tinggi derajat itu adab. Adab, adab ya. Takdimnya loh, takdimnya ya. Sudah. Dan haram pula, dan haram pula atas orang junub yang Islam membaca Quran. Haram lawan orang nang junub Islam orangnya, haram membaca Quran. Dan jika ada ia kanak-kanak sekalipun, meskipun kakanakan, haramnya ini jika dengan dilafazkannya dengan lidahnya, apabila lidahnya ini bergerak, sekira-kira didengar akan dia oleh dirinya dengan pendengaran yang azhara, dengan pendengaran yang normal. Azhara itu normal, azhara normal. Jika tiada ada di sana ingar, bila di sana itu di tempat itu kada daur. Ingar itu daur, daur. Jadi anu kada boleh bagi orang yang junub itu muntungnya ini bergerak membaca Al-Quran kada boleh, berbunyi kada boleh. Yang sekira-kira talinganya ini mendengar apa? Itu di tempat yang inya talinganya dasar normal mendengarnya dan tempatnya itu kada daur. Apa batas yang biasanya kedengaran talinga, nah orang junub kada boleh baca Quran kayak itu nyarinya. Dan jikalau suatu huruf sekali, meskipun sebiji huruf aja, bila niatnya hendak baca Quran, kada boleh. Dengan qasad membaca Quran sendirinya atau serta lainnya. Niatnya itu hendak membaca Quran toh atau beserta yang lain. Karena sabda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, la yak apa? La yak, di sini janganlah leh. Janganlah leh. Bila jangan itu lamnya lamul amri leh. Lamul amri ini termasuk amil jazam. La yaqra'il junubu. Berarti la yaqra'i itu leh. La, kada mun la yaqra'u, bila la yaqra'u itu maknanya tidaklah membaca itu tuh. Bila amar lamnya tuh la, lamul amri nih. Berarti la yaqra'il junubu walal haidu syai'an minal Qur'an. Artinya janganlah, nah, janganlah membacanya. Janganlah. Jangan lah. Janganlah membaca orang yang junub dan perempuan yang haid akan suatu daripada Quran. Kada boleh. Al aslu fil amri lil wujub leh. Al aslu fil nahyi apa? Al aslu fil nahyi. Hah? Litahrim gitu ya kan. Al aslu fil nahyi litahrim ya kan. Bila ditangati itu berarti haram kan. Tetapi wajib atas orang junub yang ketiadaan air, namun boleh bagi orang yang junub kadada memiliki banyu dan tanah, dan kadada jua tanah gasan batayamum, boleh lawan inya membaca Fatihah di dalam sembahyang. Bila handak sembahyang, boleh inya membaca Fatihah. Fatihah tok, ayat kada boleh lagi karena terhenti sah sembahyangnya atas membaca Fatihah. Maka dari karena inilah tiada harus, kada boleh baginya membaca surah yang lain daripada Fatihah. Jadi bila orang junub, anu baudu kada kawa, batayamum kada kawa, maka tetap boleh lawan inya sembahyang, tapi ingatakan baca Fatihah aja. Baca Fatihah aja. Makanya kadada alasan lah, kadada alasan. Anu, ulun rigat guru ai dulu, biar kena aja ulun sembahyang, kada boleh kaya itu. Kada boleh. Sembahyang itu kan kaya apa kawa gawi dulu. Kaya apa kawa gawi, gawi dulu. Ya kah? Gawi dulu. Kaya apa kawa. Adapun jika dibacanya akan Quran itu dengan hatinya jua, tapi bila membacanya lawan hati atau dengan lidahnya, lawan ilatnya jua nih, tetapi tiada didengar akan dia oleh dirinya, tapi inya kada bebunyi, ilatnya bergerak ya, tapi kada bebunyi, seperti demikian itu, maka tiadalah haram ia, oh, kada apa-apa. Dan tiada makruh, kada makruh jua. Tetapi jika ada yang junub itu kelu, Tapi bila urang nang junub itu kelu, kelu itu bahasa kitanya bisu lah. Bisu, maka haram atasnya membaca Quran dengan isyarat. Tapi kalau orang bisu, kada boleh membaca Al-Qurannya dengan isyarat. Dengan isyarat kada boleh. Dan menggerakkan dua bibirnya. Kalau orang nang kada bisu, bergerak bibir asal jangan berbunyi kada apa-apa. Itulah orang junub. Syahdan, halal bagi orang junub membaca segala zikir Quran. Nah, kada apa-apa lawan orang nang junub membaca bacaan nang ada di Quran. Bacaan lah, bacaan, bukan baca ayat Qurannya, kada, bacaan. Dengan tiada qasad Quran, tapi ingatakan niatnya kada handak membaca Quran, tapi hanya sekadar handak membaca bacaan aja. Seperti dibacanya tatkala handak makan bismillah, nah, kada apa-apa. Bacaan aja namanya, meskipun sama dengan lafaz Quran, itu namanya bacaan, kada apa-apa. Dan tatkala selesai daripadanya atau tatkala bersin alhamdulillah, nah, kada apa-apa. Dan tatkala mengendarai kendaraan atau tatkala bebuat di kendaraan, subhanalladzi sakhkhara lana hadza, bacaannya nih, nah, kada apa-apa jua. Kada apa-apa. Nah, ulun ada guru ai, anu diijazahkan oleh guru ulun guru ai. Anu hadis musalsal bila duduk di kendaraan itu guru ai, senyum dulu guru ai, hanyar jalan. Bila duduk di kendaraan ya, ulun ada pernah diijazahkan oleh perguruan, bila bebuat ke kendaraan, hidupi kendaraan, senyum dulu, hanyar jalan. Apa? Nah, sunat gitu ya kah? Ulun mendapat ijazah dari arwah Guru Kurnain di Banjarbaru, Guru Kurnain dari Guru Irfan Adu, Guru Irfan Adu Kompas, arwah Guru Irfan Adu dari Syekh Yasin Al-Fadani. Terus nyata di antara sanadnya itu apa? Bila hendak berkendaraan itu duduk di kendaraan, senyum dulu, hanyar jalan. Karena ada anu di ujung sanadnya itu kayaknya pernah sahabat anu sidin duduk di kendaraan, habis itu sidin takurihing. Jadi jar murid sidin nih, kenapa guru pian takurihing? Aku pernah jar sidin melihat Rasulullah tuh ketika sidin duduk di kendaraan senyum Nabi, makanya aku senyum jua. Nah, jadi kita tuh lagi bebuat ke kendaraan takurihing lah. Hanyar jalan. Nah, jalan. Ingatakan Rasulullah tuh bahari kayak itu. Ada nang antik-antik guru lawan arwah Guru Kurnain itu antik-antik. Ada sampai gini, menerima tamu tuh guru ai, kima baju nih bepacul di atasnya sebelah. Nerima tamu nih, duduk menerima tamu, baju nih kada bakancing sebelah di atasnya, bukan kayak gini. Ada misalnya kayak itu. Nah, jadi orang-orang soleh tuh lah terkadang gawiannya biasa ai. Padahal ampun orang, bisi ampun orang. Duduk, dapat ingat banar orang itu sidin duduk di pelataran terkena kayak itu sidin nah. Jar arwah nih. Keingatan ulun, yang ada hadis bi qabdil lihyah. Rasulullah tuh ngacak janggut jua. Lawan ada jua bacaan bakandaraan ini nang paling nyaman anu guru ai. Apa? Wasyamsu tajri li mustaqarril laha, dzalika taqdirul azizil alim. Itu bacaan nang bakandaraan bagus. Kenapa? Itu tafaulnya jar guru, mulai bahari, mulai diciptakan Tuhan kada pernah lagi mendangar matahari itu tabrakan lawan bulan, kada. Wasyamsu tajri li mustaqarril laha. Matahari itu bisi peredarannya masing-masing. Kendaraan bisi jalur, mobil bisi jalur. Nyaman aja itu bacaannya. Wasyamsu tajri li mustaqarril laha, dzalika taqdirul azizil alim. Yasin aja nih. Nah, bacaannya. Senyum dulu kena. Hanyar jalan. Ya kan? Bila ditakuni orang kenapa? Kada apa-apa ai. Senang koyo banar jua. Oh, seorang belajar sudah. Ini orang ada. Diijazahkan ke guru jar. Sama aja belajar itu alahan nih guru. Belajar itu alahan, alahan. Belajar itu alahan. Nah, kada apa-apa. Membaca bacaan itu kada apa-apa. Dan tatkala kedatangan musibah, innalillahi wa inna ilaihi rajiun, nah, kada apa-apa jua. Dan seperti zikir Quran, kaya lapas, kaya zikir nang ada di dalam Al-Quran jua, artinya bulih haja jua nih segala pengajarnya. Pengajarnya tuh apa? Isi kandungan Quran, kada apa-apa. Pengajarnya itu isi kandungannya kada apa-apa. Dan hukumnya, hukum-hukum Quran, mengesahkan hukum-hukum dalam Quran kada apa-apa. Dan qasasnya, nah itu qasas. Qissatun, qissataini, qasasnya lah. Qasas itu kisah-kisahnya. Ya kan? Kada mun kisosnya kada. Qasas itu kisah. Dan kisah-kisah yang ada dalam Quran, nah kada apa-apa. Kisah-kisahkannya urang junub kada apa-apa. Tausiah kah, tahu jua nih yang si junub nih. Nah, tapi kada apa-apa dah. Apabila dibaca dengan tiada qasad Quran, bila membacanya kada niat Al-Quran, karena tiada mencederakan ia akan ta'zim. Karena apabila kita niatnya kada niat Quran, nah itu kada mengurangi ta'zim, maka tetap membesarkan kita lawan Quran. Dari karena Quran hanya saja adalah ia Quran dengan qasad jua. Karena Al-Quran itu menjadi Al-Quran, bacaan Quran itu menjadi Al-Quran apabila niatnya niat membaca Quran. Bila niatnya membaca Quran, jadilah Quran. Nah, sama nih anu nih lah, nang kita sembahyang berjamaah nih, melihat imam salah. Nah, ini ingatakan si tukang tagur nih. Jangan sing subhanallah, jangan sing subhanallah, hadang dulu, belajar dulu. Ya kan? Bila ni membaca subhanallah itu niatnya menagur, kita nang batal, imamnya kada batal. Imamnya tertinggal kunut, imam tertinggal kunut kan sunat saja nih. Jadi kita di belakang nih, subhanallah. Di hati ini mam salah. Itu kan nih, niat menagur. Kita yang batal, imamnya kada apa-apa, kada bakunut. Bah pang urang apa? Subhanallah itu niatnya niat membaca zikir aja. Membaca zikir kada ada hubungannya lawan menagur imam. Bila handak menagur imam wara, imam kada batal, seorang batal. Nah, adapun jika tiada dikosadnya akan Quran, seperti dikosadnya akan zikirnya atau pengajarnya atau hukumnya atau qasasnya, ya kan? Dengan sendirinya atau tiada dikosadnya akan suatu jua pun, tiadalah haram atasnya apabila niatnya kada niat Quran, kada apa-apa. Dan tiada beda pada yang demikian itu antara barang yang itu lebihan. Dan tiada beda pada yang demikian itu antara barang yang tiada diperoleh nazamnya melainkan di dalam Quran seperti ayat kursi dan surah Al-Ikhlas, dan antara barang yang diperoleh nazamnya di dalam Quran dan lainnya. Nazam itu tulisannya lain. Tulisannya lain, nazam itu tulisannya. Artinya sama aja, meskipun isinya ini kadada pang bacaan nang kaya ini, mun kada di Quran lalu, tok lalu murni dalam Quran kaya ini isinya, kadada nang lain pada Quran kaya ini, meskipun kaya itu sama aja ya kan, tergantung niat kita jua. Bila niatnya Quran jadi Quran, bila niatnya zikir jadi zikir. Inilah yang diiktimadkan Syekh Khatib Syarbini. Khatib itu Khatib Syarbini. Dan Syekh Ibnu Hajar dan Syekh Ramli dalam Mughni dan Tuhfah dan Nihayah. Artinya sama aja. Tergantung niat. Adapun jika ada yang junub itu kafir, nah, bila nang junub itu kafir, maka tiada ditegahkan ia daripada membaca Quran. Ini kada apa-apa ai, urang kafir, biar junubnya kada apa-apa ai membaca Quran. Karena tiada diiktikadkan akan haramnya. Tetapi jika ada ia haid atau nifas, maka ditegahkan ia daripadanya karena besar hadasnya. Jadi bila lelakian tuh lah kada apa-apa ai, binian ditagur ai. Karena bila haid. Bermula tiada harus, kada boleh mengajarkan Quran bagi kafir. Nah, kada boleh membacakan Al-Quran lawan urang kafir yang mu'anid. Mu'anid itu yang menentang. Kafir yang menentang lawan Islam, nah, kada boleh dilajari Quran, kada boleh. Karena disia-siakannya, karena diulut-ulutnya aja, dan ditegahkan ia daripada belajar dia. Adapun kafir yang tiada mu'anid ataupun orang kafir nang kada menentang, maka ditilik, maka kita lihat, jika diharapkan Islamnya, maka haruslah mengajari dia. Apabila, oh, pina tergoda pang nih lawan Islam nih, kada apa-apa. Ya lah. Dan jika tiada diharapkan akan dia, tapi bila kada diharapkan Islamnya, tiada harus mengajar dia. Nah, kada usah gin. Udah, daripada aja nih, kada usah gin dilajarin baca Quran ini. Dan hanya saja ditegahkan kafir daripada menyentuh mushaf karena haram menyentuh dia itu terlebih muakkad dengan dalil haram menanggung dia serta hadas dan haram menyentuh dia dengan najis bersalahan dengan membaca. Tapi kalau menjapai tetap kada boleh lah semalam. Kalau membaca aja kada apa-apa. Karena harus membaca dia serta hadas dan harus membaca dengan mulut yang kena najis. Dan jikalau tayamum orang yang junub karena mengharuskan membaca Quran. Misalkan orang junub nih batayamum, niat batayamumnya karena handak membaca Quran atau berhenti di dalam masjid, maka niatnya batayamum nih. Kemudian maka berhadas ia, sekalinya kan sudah tuntung junub lah junub. Handak mandi kadada banyunya, batayamum inya nih. Niat batayamumnya gasan apa? Handak membaca Quran, batayamum inya. Atau handak masuk dalam masjid, batayamum inya. Sekalinya tuntung masuk dalam masjid, sekalinya takantut inya nih. Takantut. Nah, haruslah baginya, bolehlah lawan inya berhenti di dalam masjid. Ampih pang sudah junub. Nah, itu dah, ampih pang sudah junub. Mau kada mandi lagi jar. Kan inya batayamum sudah, ampih sudah. Dan membaca Quran, nah, boleh inya baca Quran lagi. Sudah batayamum. Karena kekal tayamumnya dengan nisbah kepada berhenti dan membaca. Demikianlah tersebut di dalam Tuhfah. Syahdan, keluar dengan kata Quran itu Taurat dan Injil. Nah, kada termasuk Al-Quran, Taurat dan Injil. Dan hadis qudsi kada termasuk. Dan barang yang mansukh tilawahnya. Barang yang mansukh, mansukh itu dirubah bacaannya. Kadada lagi tulisannya dalam Quran. Nah, itu kada apa-apa. Apa contohnya itu, Pak? Az-zani waz-zaniyatu fajlidu kulla wahidin, apa? Asy-syaikhu wasy-syaikhatu lah. Asy-syaikhu wasy-syaikhatu idza zanaya fajlidu kulla wahidin minhuma albattata. Kata guru. Kata guru. Asy-syaikhu wasy-syaikhatu. Ayat nasakh mansukh nih. Nah, itu kadada lagi dalam Al-Quran. Boleh ai membaca itu, kada apa-apa. Maka tiada haram atas orang junub membacanya. Faslun. Sedikit lagi lah. Pada menyatakan rukun mandi. Nah, ini masalah mandi wajib pulang. Nah, ini perlu nih lah. Kita nang sudah anu nih perlu ini ya lah. Mandi wajib ini, mandi wajib. Mandi wajib. Ini ada terkadang guru ai, anu orang-orang nang dibukakan Tuhan hijab tu guru ai, anu dasar lain panjanak. Orang nang belum mandi wajib nih, biar pa inya mandi jua tapi mandinya kada sah, dasar lain kelihatan, dasar lain, dasar lain. Apalagi bahari waktu ada Habib Abu Bakar Pancasila tu, ya kan? Abu Bakar Pancasila. Oh, itu ada nang terkadang ada orang tu bersalaman lawan sidin nih. Dirimpati sidin, lempangi sidin sampai keluar rumah. Dilimpangi sidin. Mandi basah sidin, untung kada mandi wajib lagi. Padahal mandi jua sudah. Contohnya aja nang terkadang nang kita salah mandi wajib ni banyak banar lagi di kampungan kita nah lah. Ingatakan mandi wajib itu, ingatakan mandi wajib itu banyunya tu harus suci mensucikan sebagian awak. Kada boleh nang asal niatnya aja nah, kada boleh. Ini keran, ember, ya kah? Tanai nih. Bismillahirrahmanirrahim. Biasa aja aku mandi wajib fardu karena Allah Ta'ala aja. Buku gue sekali nang bertanya tadi, sisanya lawan banyu dalam ember aja nih. Kada sah mandi wajibnya. Banyak banar nih, masih banyak ada lagi ya kan nang kaya itu ya kan. Masih banyak lagi ada nang kaya itu. Jadi ini keran nih lah, ini ember nih. Jadi tanai sini. Jadi jadinya nih sah aja aku mandi wajib nih. Pas aja sudah berniatnya, kada apa-apa niatnya. Sasambungan yang ini lawan banyu nang dalam ember ni nah. Nah, sasambungannya lawan itu lagi menarusakannya. Kada sah mandi wajibnya. Kenapa jadi kada sah? Karena banyunya ini namanya banyu mustakmal namanya. Kada boleh, kada boleh. Mulai guru jar. Hanyar aja ulun tahu. Ini pian nang hanyar aja ya kan. Anak tiga dah. Anak tiga sudah. Makanya orang-orang soleh itu terkadang ada nang kaya itu guru ai. Ada nang orang, terkadang orang soleh ada nang sidin itu tetap menyimpan, ada pang. Ada jua terkadang nang rahatan di tangah urang nah, datang belang, anu ikam bulik-bulik lah sidin, mandi ikam baasa. Apa habar mandi ikam baasa nih? Kada tahan lagi tuh sidin. Nah, jadi bujurakan nih kita belajar mandi wajib kita nah kaya apa supaya pas, supaya pas ya, supaya pas. Makanya jangan dianggap hawai fikih nih, fikih ini jua nang iyanya ya kan. Faslun, pada menyatakan rukun mandi dan dikata pula fardu mandi dan wajibnya. Nah, jadi anu di sini membahas tentang rukun mandi atau fardu-fardu mandi atau wajib-wajib yang dikerjakan ketika mandi. Nah, sama aja tuh, rukun mandi kah atau fardu mandi kah atau wajib-wajib dalam mandi kah, sama aja bahasanya aja, nang lain sambatannya aja nang lain. Kalau kena handak kawin ditakuni calon mintuha lain. Hadang dulu ja ikam, bila handak lawan anak umpat batakun lawan ikam. Fardu mandi berapa? Nah, kada sawat belajar ulun anu, Bah ai jar, ulun belajar bahari rukun mandi aja. Padahal sama aja. Sama aja. Rukun mandi, wajib mandi sama aja. Jadi jua, apalagi urang-urang tuha bahari itu macam-macam takunan dulu ya, nang gasan begayaan ya. Pernah jua ulun ditakuni urang tuha jar urang lah. Ikam bisa lah sembahyang jar? Inggih bisa ai jar. Nah, cariakan pang waw tujuh dalam sembahyang. Waw tujuh itu apa waw tujuh nih? Soalnya Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni. Waw tujuh kan urang tuha bahari menyambat guru aduh. Wah, balum lagi kamu kada tahu waw tujuh. Jua nang urang-urang itu. Nah, ini kita belajar rukun mandi lah. Bermula rukun mandi yang lain daripada mandi mayit, selain mandi mayit, ini rukun mandi biasa. Kita nang mandi wajib kada, mun mandi mayit kada. Rukunnya dua perkara, nah dua aja. Yang wajib waktu kita handak mandi wajib itu dua aja nang wajib. Dua aja, dua aja. Kalau di dalam kitab nang lain tiga. Adalah dalam kitab lain tiga, dalam Sabilal dua aja, dua aja. Bangun ya, beda lain gak guru, sama aja pang, ujung-ujungnya sama aja jua. Jadi dua aja nang kita ingatakan. Bila mandi wajib itu asal nang dua ni ja tagawi sah sudah. Pertama niatnya, nang pertama ni niat. Niat seperti diniatkannya dengan hatinya, tapi niat itu dalam hati lah, dalam hati andakannya. Ya kah? Akan salah suatu daripada yang lagi akan datang, kena ada kena dibawa sini niat-niatnya macam-macam. Dan sunat melapaskan dia, nah sunat aja, sunat bagus bila dilapaskan. Yang nawaitul ghuslanya tuh sunat disambat, tapi nang wajibnya ya nang di dalam hati. Ya kah? Nang wajibnya dalam hati. Ulun kaya apa guru jar, ulun mandi di dalam WC, kada usah lapasnya, niatnya aja. Kalau mandi dalam WC ini kan ada urang anu bisi kamar mandi selajur WC, ya kah? Ada nih. Nah ini kada usah belapas-lapasan, langsung saja aku ja kena dalam hati. Karena ulun 4 tahun pang di balai bahari ya. Iya itu WC, iya itu kamar mandi. 4 tahun lagi. Nah, kada usah belapas-lapasan. Nah, ini kita belajar. Nah, kenapa gerang lapasnya seperti, ya kah? Seperti dikatanya, nah ini di antara lapasnya lah. Ada kah, ada kah mur sini mur? Nang pun kita mur. Nah, kita lihat di sini dulu lah. Ada katanya lah. Nanti jua mur lah. Mur di bakisah dulu. Niat mandi wajib jar guru ai. Apa? Anu, subuh mandi, tapi imbah lawan mintuha ka batang nih. Sakalinya nang minantu nih baucap, "Bah, iya, ulun kada ingat lagi, bah, niat mandi wajib." Astagfirullah, jar nang abah. An iya, bausaha aja. Jadi bisa-bisa nuntut lagi ya kah? Terus kada ingat lagi. Iya am, bah, aja. Apa? Annallahumma barik lana, bujur lah, bah. Lain jar, bah, itu bacaan wudu. Sama nang abah luput. Pina iya, abah luput, saurang luput jua ya kan. Itu bacaan wudu artinya. Bapang napa, bah? Anu, bismillahi garabak biha, qurba lillahi ta'ala. Asa kada yakin jua jar guru ai. Tapi karena di hadapan mintuha, iya ai dulu. Iya ja tu dulu. Imbah isuk batamuan lawan kawan, hanyar batakun lawan kawan. Mana Murdi nih? Batakun lawan kawan ya kan. Sanadnya sampai wadah Murdi ya kan. Murdi tu guru, nah sini guru. Kitab kisah ampunnya sini guru tandanya ya kan. Sini kitab kisah ampunnya ya. Anu, batamuan lawan kawan. Napa jar niat bu, anu, mandi wajib napa? Mau kerja kawan kada ingat lagi apa nyawa. Niatnya jar nawaitul ghusla. Oh, nah iya artinya. Asa nawaitul ghusla, asa nawaitu jua pemulaannya. Mintuha tadi madahkan bismillahi garabak biha ya kan. Asa kada masuk rumus ngintu. Nawai, iya, asa nawaitul ghusla jua. Nawaitul ghusla minal lukluk, sakarung gumbili fardu lillahi ta'ala. Mandam, mandam, nawaitul ghusla minal lukluk, sakarung gumbili fardu lillahi ta'ala. Nawaitul ghusla tu asa iya ja pang artinya nawaitul ghusla. Sah ja aku mandi. Ih, bujur aja pang. Minal lukluk, min tu artinya dari, habis lukluk manculup. Dipikirakan bujur jua. Sakarung gumbili tu pang arti apa artinya sakarung gumbili? Hapuk artinya. Hapuk artinya lah. Ini kadada pang sini mulai. Termasuk berarti itu ya kan. Termasuk. Jadi yang pertama yang diperhatiakan adalah niatnya. Urang mandi wajib itulah pertama rukunnya diperhatiakan. Syaratnya kena diperhatiakan. Syaratnya diperhatiakan kena. Ternyata. Nah, yang pertama dulu niat lah. Seperti niatnya, seperti dikatanya nawaitu raf'al janabah. Artinya sah jaku mengangkatkan janabah. Jika ada ia junub boleh, sah jaku mengangkatkan hadas junub boleh. Sah jaku mengangkatkan junub boleh niatnya kaya itu. Ya kah? Atau nawaitu raf'al hadas, artinya sah jaku mengangkatkan haid. Jika ada ia haid boleh. Nawaitu raf'an nifas, sah jaku mengangkatkan nifas. Jika ada ia nifas boleh. Yakni mengangkatkan hukum janabah, hukum haid atau hukum nifas seperti yang telah terdahulu kenyataannya. Boleh. Khusus nih, sah jaku mengangkatkan hadas junub, boleh. Sah jaku mengangkatkan hadas haid, sah jaku mengangkatkan hadas nifas, boleh itu niatnya. Disambatnya gawian nang mulainya junub nih disambatnya boleh. Atau diniatkannya mengharuskan yang am, mengharuskan yang umum, yang mengandung ia akan tiap-tiap satu daripada yang berkehendak kepada mandi seperti sumbahyang. Sah jaku mengangkatkan hadas yang membolehkan sumbahyang. Nah, boleh itu. Dan tawaf dan membaca Quran dan berhenti di dalam masjid dan mentamkinkan halil. Mentamkinkan halil tu anu maulah bulih laki tu mangurubuti, tamkinkan halil namanya. Sah jaka bibinian lah, sah jaku mandi supaya lakiku kawa mahajuk aku. Sah mandi wajibnya itu. Ini disambatnya nih, sah jaku mandi atau sah jaku mandi untuk anu, sah jaku mandi supaya kawa sumbahyang, boleh. Atau sah jaku mandi supaya kawa baca Quran, kada apa-apa. Atau sah jaku mandi supaya lakiku kawa melukai aku, sah aja, kada apa-apa. Dan barang sebagainya, dan lain-lainnya. Seperti dikatanya nawaitu istibahata syai'in muftaqirin ilal ghusli. Artinya sah jaku mengharuskan suatu yang berkehendak kepada mandi, atau diniatkannya mengharuskan yang khas seperti yang berkehendak kepada mandi, seperti nawaitu istibahata shalah. Artinya sah jaku mengharuskan sembahyang, atau diniatkannya dengan katanya nawaitu ada'al fardil ghusli. Artinya sah jaku menunaikan fardu mandi, boleh jua. Atau nawaitu ada'al ghusli, artinya sah jaku menunaikan mandi, boleh jua. Atau nawaitu fardal ghusli, artinya sah jaku mengerjakan fardu mandi, boleh jua. Atau nawaitu wajibal ghusli, sah jaku wajib mandi, nah boleh. Nah, ini tinggal nyatakan sebuting nih. Sah jaku wajib mandi, nah sah aja lah. Sah jaku wajib mandi, sah aja. Atau nawaitul ghusl mafruḍa, sah jaku mandi yang difardukan, sah jaku mandi wajib, nah boleh aja jua kaya itu. Nah, ini nang jua boleh sebuting. Apa nang lain-lain tadi banyak banar kan kada ingat jua kita. Atau nawaitul ghusl wajibah, nah itu ini nang paling nyamannya lah. Artinya sah jaku mandi yang wajib boleh. Nawaitul ghusla lis-shalah, sah jaku mandi karena sumbahyang, boleh jua. Atau nawaitu taharata lis-shalah, sah jaku bersuci karena sumbahyang, boleh. Atau nawaitu taharatal wajibah, boleh. Sah jaku bersuci yang wajib, boleh. Nah, umum nih guru lah. Sah jaku bersuci yang wajib, boleh. Sedangkan bersuci yang wajib kan bisa wudu, bisa mandi, nah, boleh gitu ya. Atau nawaitu raf'al hadas, sah jaku mengangkatkan hadas, nah boleh jua kaya itu. Dan jikalau dengan itlak sekalipun, itlak itu mutlak. Ya kan, kada disambatnya sah jaku mengangkat hadas, hadas napa? Boleh jua. Ya kan? Sekalipun karena mengangkatkan yang mutlak itu melazimkan mengangkatkan muqayyad. Karena mengangkatkan mahiyah, mahiyah itu seluruh, guru. Ya kah? Umum, mahiyah itu umum, melazimkan tiap-tiap satu daripada segala suku-sukunya. Bila kita sambat saja aku mengangkatkan hadas, umum nih. Hadas ini kan hadas kecil kah, hadas besar kah? Karena disambatnya hadas saja, termasuk saja sudah hadas besar. Masuk aja. Atau nawaitu taharata anil hadas, artinya saja aku bersuci daripada hadas. Atau nawaitu raf'al hadasil akbari, artinya saja aku mengangkatkan hadas yang besar. Atau nawaitu raf'al hadasi an jami'il badan, artinya saja aku mengangkatkan hadas daripada sekalian badan. Maka salah suatu daripada segala yang niat tersebut itu memadai. Nah, pilih aja di antara berataan tu lah. Cara aja. Atau nang handak nyaman kita bawa bulik malam ini, saja aku mandi wajib fardu karena Allah Ta'ala, itu aja gitu. Nah, lawan maandak niat kaya ini lah, guru lah. Maandak niat itu ingatakan lah kada mesti mulai kepala. Maandak niat mandi nih kada mesti mulai kepala. Kada mesti mulai kepala. Mandi wajib tuh kada mesti maandak niatnya. Sah jaku kada mesti. Kada mesti mulai kepala. Asal anu, apa namanya? Mulai mana kah? Boleh aja. Mulai mana kah? Kada apa-apa. Tapi kena tarusakan pulang, sambung. Kada mesti mulai kepala tuh. Beda lawan wudu. Kalau wudu kan mulai muha. Lawan pulang yang namanya niat itu, yang namanya niat tuh lah asal masih membasuh ha, guru ai, awak. Asal masih membasuh, kada mesti nang harus tapi imbai bujur. Sah, kada mesti. Baliut mau gitu ya kan. Kada mesti. Jadi nang nyaman tuh nah. Buka keran kan harusnya. Buka keran nih, buka keran.